Yutulan Yıldız. Bölüm 501, Gece Soruşturması. Pahalı kıyafetlere sahip insanlar, güçlü auralar veya soğuk ve gururlu kişiler gibi çeşitli özelliklere sahip 1000'e yakın kişi ve Uçan Bulut Pavilyonu'nun bulut seviyesindeki misafirleri ile birlikte bir şüpheli olduğundan şüphelenilenler gizemli güçlü savaşçı orada mevcuttu. Luo Feng kalabalığın arasında çok ileriye baktı. Uçan Bulut Köşkü'nün sahibi, yan taraftaki uzun ve sağlam, cesur görünüşlü bir generalle tartışıyordu. Luo Feng aurasından generalin evrenin 9 seviyesinde olması gerektiğini hissedebiliyordu. Rüzgarı generali, hepsi burada. Sahibi söyledi. H.I.M.M. Kaya rüzgarı Jin burnundan homurdandı ve ardından kalabalığa soğuk bir şekilde baktı. Kaya rüzgarı Jin mı? Kalabalığın arasında Luo Feng bunu duyduktan sonra mutlu oldu. Yanlış kişiye saldırmamak için hala bu kaya rüzgarı Jin'in nasıl göründüğünü anlamaya hazırdı. Ve şimdi onu açıkça görebiliyordu. Dün gece hanginiz pür tüylü aile malikanesine girdi? Kaya rüzgarı Jin soğuk bir şekilde bağırdı. 1000'e yakın kimliği belirsiz kişiden oluşan grup sessiz kaldı. Hiçbir ses çıkarmadı. Ve yukarıda, yeşil zırhlı yılanının üzerinde oturan kaya rüzgarı Jin, aşağıdaki herkese baktı. Aniden uzaktaki siyah cübbeli, soğuk görünüşlü adamı işaret ederek bağırdı. O siyah cübbeli piç, onu daha sonra getir. Evet. Yandaki iki general yardımcısı da buna uydu. Genel, siyah cübbeli soğuk görünümlü adamın ifadesi çirkinleşti ve bağırdı. General, ben Luanyang bölgesinden geliyorum. Bana çöp verme. Kaya rüzgarı Jin soğuk bir şekilde güldü. Gücün ve giyiminle, pür tüylü aile malikanesine giren suçlunun sen olduğundan şüphelenmekten başka seçeneğim yok. Şu dağınık saçlı, uzun boylu serseri, onu da getir. Yanda saklanan sıska serseri de. Sen, o, beyaz cübbeli olan, şu mavi saçlı olan, Rockwind Jin sürekli olarak 10 kişiyi seçti. Bu 10 tanesinin hepsi çok güçlüydü. Çünkü çoğu gökyüzünün zirvesindeydi. Hatta 2 evren seviyesi bile vardı. Ve o siyah saçlı gencin gücü de yeterince güçlü. Onu getir. Kaya rüzgarı Jin, Luo Feng'i işaret etti. Luo Feng kaşlarını çattı. Kan Nehri dünyasında tarama cihazları olmadığından çıkarımlarını tamamen enerjilere ve auralara dayandırdılar. Luo Feng'e gelince, gücünü kontrol etmek ve gizlemek için iradesini ve bilinç gücünü kullandı. Kasıtlı olarak zirve yıldız seviyesindeki birini serbest bıraktı. Hala seçilmeyi beklemiyordu. Peki, toplam 58 kişi seçildi. Suçlu büyük ihtimalle bu 58 kişiden biri olabilir. Hepsini hapishaneye geri götürün. Kaya rüzgarı Jin elini salladı. Luo Feng direnmedi ve diğer 57 kişiyi orduyla birlikte takip etti. Güç açısından Luo Feng, kaya rüzgarı Jin ve diğerlerini kolayca yok edebileceğini biliyordu. Kendine olan güveni ve bu garanti nedeniyle çok rahatladı. Kritik ana kadar bu kadar çoğunu alenen katletmeye gerek yoktu. Bu genel rock rüzgarı ne oluyor? Katili böyle mi yakalıyorlar? Bir grup misafir bulmak için uçan bulut çadırımıza gelip kalabalığın arasından rastgele seçim yapmaya katil bulmak mı denir? Seni aptal. Rock rüzgarı generali Rock rüzgarı ailesindendir. Pür tüy ailesi küçük düşürüldü. Dolayısıyla Rock rüzgar ailesinin hepsi son derece mutlu. Neden ciddi olarak suçluyu arasınlar ki? Gerçekten onu aramak isteselerdi aramaya dün gece başlarlardı. Şimdiye kadar niye beklesinler ki? Tamamen gösteri amaçlıdır. Sadece bir oyundur. Ancak 58'in şanssız olduğu kesin.
Uçan Bulut Köşkü'nde birçok kişi tartışıyordu. Kırlangıç Tümsehir şehri, generalin hapishanesi, Luo Feng ve diğerleri zorla 5 veya 6 kişilik gruplara ayrıldılar ve ayrı ayrı hücrelere tıkıldılar. Bu hücreler Kan Nehri dünyasından gelen özel taşlardan yapılmıştı ve buradaki evren enerji akışları ve güçlü yerçekimi altında var olabilmişlerdi. Dolayısıyla bunlar da diğer taşlara göre daha sağlamdı. Gökyüzü seviyesindeki, yıldız seviyesindeki bir savaşçının bile saldırılarını engelleyecek kadar güçlüydüler. Kesinlikle şanssızız. Yarın aile liderim ile buluşmam gerekiyor. Bu nasıl iyi olabilir? Luo Feng'in hücresinde toplam 6 kişi vardı ve bunlardan pahalı kıyafetler giymiş şişman biri iç çekerek yüksek sesle bağırdı. Farklı hücrelerdeki diğerlerinin hepsi onu net bir şekilde duydu. Büyük bela, büyük bela. Şişko iç çekmeyi bırakmadı. Kapa çeneni. Yağ kokuyor. Sesini alçalt. Diğer hücrelerdeki insanların hepsi içeride alay etmeye ve bağırmaya başladı. Şişman dışarıdan yaklaşan askerlere baktı. Sesini yükseltti ve tekrar iç çekti. Eğer Wang ailesi liderini görmezsem işim mahvolur. Çok büyük kayıplara uğrardım. Çok şanssız. Tamamen yukarıdan gelen bir felaket. Başkalarının alayları altında birkaç kez daha bağırdıktan sonra sonunda durdu. Luo Feng hücrenin içinde sessizce durup olayların gelişmesini izledi. Hapishanedeki gardiyanlardan ve askerlerden birkaçı mırıldanmaya başladı. Kardeşler, general bu 58 kişiyi gösteri için geri aldı. Onları sorgulamadı bile. Hatta bana bir koruma bile gönderdi ve biraz sorguladıktan sonra eğer bir sorun yoksa bazılarını serbest bırakacağını, bazılarını da hapishanede bırakacağını söyledi. Her şey gösteri amaçlıdır. Bir gardiyan yumuşak bir sesle şöyle dedi. O şişman bağırışı duydun mu? Bir çeşit iş adamı gibi görünüyor ve birisiyle tanışmak için acele ediyor. Ondan yüklü miktarda para almalıyız. Bu bir fırsat. Sonuçta bunların hepsi sadece gösteri için. Bazılarının gitmesi sorun değil. Hapishaneyi gözetleyen gardiyanlar kendi aralarında gülmeye ve mırıldanmaya başladılar. Daha sonra şu emri verdiler. Gidin. O vahşi ve bağıran şişkoyu yakalayın ve buraya getirin. Onu iyi sorgulayacağız. Evet efendim. Asker grubu şişmanı hemen dışarı çıkardı. Hapishanenin içinde. Kapıya yaslanmış dışarı bakan şişman. Bir grup askerin koşarak geldiğini görünce gülümsedi. Askerlerden biri, Efendimiz sizi iyice sorgulamamızı emretti. Yakalayın onu. Ardından kapıyı açıp şişmanı yakaladılar. Şişman hücredeki diğer 5 kişiye dönüp şöyle dedi. Efendim, ilk ben gidiyorum. Görüşürüz. Ardından asker grubunu takip ederek oradan ayrıldı. Bir süre sonra, bir asker koştu ve bağırdı. Rab onu sorguya çekti ve hiç şüpheli bulmadı. Serbest bırakıldı. Geri kalanınız doğru cevap verse iyi olur. Yapmayanlar ise bir süre bu hapishanede kalmaya hazır olun. Ardından döndü ve gitti. Ya gitti. Düzgün cevap ver. Doğru cevap ne? Onlara iyi rüşvet vermek değil mi? Biliyorum. O şişko daha önce bilerek böyle bağırdı. Bunu ancak şimdi mi biliyorsun? Aptal. Hücrelerde tartışmalar ve gürültü yankılanıyordu. Uzakta saklanan gardiyanlar tartışmaları duydu ve hepsi gülümsemeye başladı. Daha sonra, tek tek getirin. Düzgünce sorguya çekelim, diye emir verdiler. Sorgulamak mı? Sadece bir miktar parayı çatallayıp yeterli olup olmadığını görmekti. Luo Feng'i sorguya çektiklerinde, Luo Feng bir mor bıçak para birimi çıkardı ve anında gardiyanların gözlerinin parlamasına neden oldu.
Tutumları anında dostane bir hal aldı ve Luo Feng'i hızla serbest bıraktı. Luo Feng gün ağarırken generalin hapishanesinden kaygısızca çıktı ve malikanenin çıkış yollarını takip etti. Akşam gökyüzü kararmıştı. Bir süre tek başına bir restoranda yiyip içen Luo Feng, sonunda ayrıldı ve kırlangıç Tümseir şehrinin patikalarında kalabalığın arasında yürüdü. Neredeyse zamanı geldi. Dün gece pür tüylü Chong'u yakaladım. O zaman bu gece Rakwind Jan'ı yakalamaya gideceğim. Luo Feng'in gözleri parladı. Gerçekten sabırsızlıkla bekliyorum. Kan Nehri kristalini mi? Peki nasıl bir şey? Hatta sanal evren şirketinin dikkatini çekecek kadar gizemli. Günün erken saatlerinde generalin hapishanesine getirildiği için Luo Feng, generalin malikanesine oldukça aşinaydı. Rakwind ailesinin yeni ve yeni başlayan bir aile olarak görülmesi şaşırtıcı değil. Bu generalin malikanesi, güvenlik seviyesi açısından Pürtü ailesininkinin onda biri bile değil. Luo Feng konağın içinde yürüdü. Neredeyse kendi bahçesinde yürüyormuş gibi. Silüeti havada süzülüyor. Bir anda başını sallayarak bir o yana bir bu yana yürüyordu. Toplam 3 evren seviyesinde savaşçıyı hissedebiliyorum. Evrenin uzay dalgalarına olan aşinalığı sayesinde 3 güçlü aurayı hissedebiliyordu. Ve Luo Feng bunlardan birine aşinaydı çünkü onunla gün içinde tanışmıştı. Bu kaya rüzgarı Jin. Luo Feng gülümsedi. Şua. Sahte dağları ve yürüyüş yollarını geçerken silüeti hızla süzüldü ve sonunda malikanenin içindeki 3 katlı lüks bir saraya indi. Etki alanı seviyesine geçmek çok zor. Antrenman konusunda abimin bana yapmamı söylediği her şeyi yaptım ve onları da iyi yaptım. Neden hala geçemedim? HMPH. Ağabey benim etki alanı seviyesine ulaşmamdan ve onun için bir tehdide dönüşmemden kesinlikle korkmuş olmalı. Rakwind Jin üstsüzdü. Üzerinde açık uzun bir elbise vardı. Merdivenlerde yürürken aklında birçok düşünce vardı. 3. Seviyeye ulaştığında, kayıtsız bir şekilde başını kaldırdı ve çalışma odasına girmeye hazırlandı. Ancak aniden vücudu sarsıldı. Gözleri inanamama duygusuyla doluydu. Karşısında sade giyimli, siyah saçlı bir gencin silüeti duruyordu. Sen, Rak rüzgarı Jin hemen savaş moduna girdi ve aynı anda korumaları ona yardım etmeye çağırdı. Ancak ne kadar şaşırsa da yine de kendinden emindi. Bulut seviyesinde zirve. Evren seviye 9. Bir savaşçı olduğu için önündeki kişinin ondan daha güçlü olamayacağını düşünüyordu. Ayrıca bir süre gecikmek, ağabeyi Rakwind Action'un acele etmesi için yeterli olacaktır. Hua. Başlangıçta uzaktaki pencerede duran Luo Feng, sanki ışınlanma gibi görünen bir şekilde kaya rüzgar Jan'ın önünde belirdi. Bu son derece hızlıydı ve normal evren seviye 9'un maksimum hızını çok aşıyordu. Eli yıldırım kadar hızlı bir bıçak şeklini aldı. Hayır. Kaya rüzgarı Jan'ın elleri devasa bir bıçağı sallamıştı. Bunu engellemek için bir kalkan olarak kullanmaya hazırdı. Ancak Luo Feng'in avuç içi kılıcı neredeyse bir illüzyon gibiydi. Hızla karnına saplandı ve ardından onu çıkardı. Ancak bundan sonra kalkan yavaş yavaş geldi. Her şey gizemliydi ve bir yanılsama gibiydi. Sadece basit bir parıltı vardı. Hayali 7 bıçak. Dachman'ın piposu. Luo Feng'in kendi alanındaki gücü ve köken kanunu kavrayışıyla sadece 1 veya 2 seviyedeki zayıf tekniklere karşı herhangi bir köken kanunu anlayışı yoktu ve sadece 9 evren seviyesinde bu sadece bir katliamdı. Rüzgar Jin karnını tuttu. Orada bir bıçak yarası vardı ve taze kan akıyordu.
Tamamen Luo Feng'in avuç içi kılıcından geliyordu. Sen. Kaya rüzgarı Jin korkuyla Luo Feng'e baktı. Danshine'ı yok edildi. Ve onun ruhu, Luo Feng'in ruh enerjisinin güçlü baskısı altındaydı. Bu yüzden artık ruh enerjisini bile kullanamıyordu. Nasılsınız? Kaya rüzgarı generali. Luo Feng gülümsedi ve kaya rüzgarı Jan'a baktı. Kaya rüzgarı Jan'ın zihni uçan bulut köşküne geri döndü. O sahne, değil mi? Bu siyah saçlı genç, seçtiği 58 kişiden biri değil miydi? Bölüm 502, Güzel Kan Nehri Kristali. Bu sensin. Kaya rüzgarı Jin geniş gözlerle baktı. Tanrım, o yalnızca Pürtüy ailesini tatmin etmek için birkaç serseri yakalıyormuş gibi davranıyor ve rol yapıyordu. Aslında bu kadar korkunç bir karakteri yakalamayı beklemiyordu. Rak rüzgarı Jan'ın gözleri parlayarak bağırdı. Saf Tüy Chong, onu da mı kaçırdın? Doğru. O zaten öldü. Luo Feng gülümsedi. Ölü. Rak Wind Jan'ın ifadesi çirkindi. Saf Tüy Chong zaten öldü. Karşısındaki bu adam büyük ihtimalle onu da öldürecekti. Ne yapmalı? Artık Dantian'ı yok edildiğine göre içinde hiç enerji kalmamıştı. Üstüne üstlük, düşmanın güçlü baskısıyla ruhu eziliyordu. Direnmek ve başkalarıyla iletişim kurarak yardım istemek istiyordu ama bunu yapmanın hiçbir yolu yoktu. Ne yapabilirdi? Rak Wind Jan'ın ifadesi çirkindi. Darmadağın durumdaydı. Beni öldürmemesi için ne yapabilirim? Rak Wind Jan, önündeki siyah saçlı gence baktı. Konuş. Ne istersen onu yapacağım. Bana 10 kan nehri kristali ver. Seni öldürmeyeceğim. Luo Feng orada durdu ve gülümsedi. Bunu yapabilir misin? Rak rüzgarı Jin gözlerini kocaman açarak bakmaktan kendini alamadı. 10 kristal mi? Böyle 10 kristali ağabeyim bile çıkaramaz. Ancak elimde bir tane var ve sana verebilirim. Lütfen hayatımı bağışla. Danshine'ı yok edilmiş olsa da hala hayattaydı çünkü insanın en önemli parçası ruhuydu. Ruh iyi olduğu sürece vücut iyileşebilir ve kaybedilen enerji de yeniden eğitilebilir. Hayır. Bir yetmez. 10 kristal olması lazım. Luo Feng başını salladı. Beni oyalıyorsun. Rak Wind Jan endişeli ve kızgındı. Doğru. Sadece seninle oynuyorum. Luo Feng kayıtsızca, git ve öl, dedi. Kaya rüzgarı Jin anında çılgınca kükredi. Kurtar beni. Güçlü vücudu, kükremesini gürleyen ve gürleyen bir hale getiriyordu. Ses dalgaları her yöne dalgalanıyordu ancak hepsi biçimsiz. Güçlü bir ruh enerjisi bariyeri tarafından engellenmişti. Bu ruh enerjisi her şeyi engelledi. Bir fısıltı bile kaçamadı. Mücadele etmenin ne anlamı var? Luo Feng, kaya rüzgarı Jan'ın alnına tokat attı. Genetik enerjisi kafasına nüfuz ederek beyninin karmaşadan başka bir şey olmamasına neden oldu. Kaya rüzgarı Jin ölmüştü. Kan nehri kristali neye benziyor? Luo Feng vücudunu taradı ve hemen uzay öğesini buldu. Kan nehri kıtasında hiçbir kıyı olmadığından, buradaki savaşçıların tümü çoğunlukla hazinelerinin büyük miktarlarını uzay eşyalarında saklıyor ve vücutlarında taşıyorlardı. Çünkü burası en güvenli yerdi. Ölmedikleri sürece hazinelerini kaybetmezler. Ve eğer ölürlerse hazinelerin onlar için hiçbir anlamı kalmaz. Bu uzay yüzüğü fena değil. Luo Feng uzay yüzüğünü yakaladı ve ruh enerjisi hemen içeri girerek onu açtı ve içindekileri kontrol etti. Çok zengin. 13 baltadan yaklaşık 10 kat daha fazlasına sahipti. Luo Feng başlangıçta hala gülümsüyordu. Ancak ne kadar çok ararsa o kadar çok kaşlarını çatmaya başladı. Birçok kutuda değerli silahlar ve hazinelerin yanı sıra büyük miktarda para da vardı.
Ancak ilk taramasında herhangi bir kan nehri kristali tespit edilmedi. Kristalin görünümü daha önce genel bilgi kitaplarında gördüğü bir şeydi. Buna sahip olmamasının imkanı yok. Ya vücudunda değilse? Kesinlikle. Luo Feng tekrar dikkatlice aradı. Özellikle de mücevher kutusunun içinde çok sayıda kristal vardı. Luo Feng ruh enerjisini 1000 parçaya böldü ve her birini ayrı ayrı inceledi. Hemen yüzünde bir gülümseme belirdi. Bir el hareketiyle, avucunun içinde yuvarlak siyah bir kristal belirdi. Önündeki kristale bakan Luo Feng başını salladı. Bu kaya rüzgarı Jin, kan nehri kristalini bile gizledi ve onu diğer mücevherlerin arasına attı. Ruh enerjisiyle düzgün bir şekilde arama yapmayan herkes onu kaçırmış olurdu. Çiçi, avucundaki siyah yuvarlak kristal, iğne benzeri ruh enerjisinin saldırısına uğradı. Hemen açılmaya başladı. Çok hızlı bir şekilde siyah tabaka kırıldı ve sonunda içindeki kan nehri kristali ortaya çıktı. Kan kırmızısı. Kan kırmızısı rengi. Hayatın rengi. Uzun, üçgen bir kristaldi. Şeffaf ve kan kırmızısıydı. Hafifçe parlıyordu. Çevresinde şekilsiz bir dalgalanma vardı. Hafif bir kalp atışı hissi veriyordu. Dalgacıklar birbiri ardına atıyordu. Kan nehri kristali. Luo Feng avucundaki üçgen şeffaf kristale baktı. Çok güzel, diye bağırmadan edemedi. Elini salladı ve Rakwind Jan'ın yerdeki bedeni yok oldu. Ardından havadaki kan lekeleri ve kan kokusu da yok oldu. Çok iyi. Kısa bir süre içinde kimse Rakwind Jan'ın öldüğünü bilmeyecek. Luo Feng gülümsedi. Sanırım kaya rüzgarı Jan'ın başka bir yere gittiğini düşünürlerdi. Savaşçıların 1 ila 2 yıl boyunca kendilerini kapatması veya ortadan kaybolması çok normal bir şeydi. Kendisi general olmasına rağmen 3 ila 5 gün kaybolması şüphelenilecek bir durum değildi. Luo Feng bulanıklaştı ve pencereden dışarı fırladı. Bir anda yüzlerce kilometre ötede gözden kayboldu. Bütün saray sessizliğe büründü. Generalin malikanesindeki çok sayıda asker, personel ve gardiyan, generallerinin zaten öldüğünü bilmiyordu. Aynı zamanda Luo Feng, kaya rüzgarı Jan'ı öldürüp kan nehri kristalini elde etmişti. Kırlangıç Tümseir şehir liderinin malikanesinde. Gel, iç. Haha, Rakwind Junior. Uzun zamandır birbirimizi görmedik ve sen çoktan şehrin lideri oldun. Büyükleriniz gerçekten çok mutlu. İç. Oturma odasında bir grup güzel kadın dans ediyordu. 3 adam yüksek sesle gülüyor ve şaraplarını içiyordu. Bunlardan biri Kırlangıç Tepesi şehrinin en otoriteye sahip kişisi. Şehir lideri Kaya Rüzgar Action'du. Diğer ikisi gri standart zırh giymişlerdi. Kıdemli, ben yalnızca bir şehir lideri oldum. Seninle nasıl karşılaştırabilirim? Ölümsüz tapınağın özel elçisi oldun. Kıtamızın neresinde olursa olsun, kim sana saygısızlık etmeye cesaret edebilir? Kaya rüzgarı Jin yüksek sesle güldü. Mühim değil. Yakışıklı orta yaşlı adam güldü. Kıdemli, siz ve özel elçi Mo. Siz ikiniz neden ölümsüz tapınaktan buraya koştunuz? Kaya rüzgarı Jin merakla sordu. Yakışıklı orta yaşlı adam ve yanındaki özel elçi Mo birbirlerine baktılar. Elçi Mo şöyle konuştu. Kardeş Kaya rüzgarı, bu sana söylemek istemediğimiz bir şey değil. Bu sadece ölümsüz tapınağın kuralları. Bu nedenle itaatsizlik edemeyiz. Aslında bu sefer acele etmemizin sebebi, aynı zamanda dünya şehrinin lideri olan efendiniz sayesinde oldu. Başka bir şey söyleyemeyiz. Bu efendinle ilgili bir konu olduğu için yaşlı Mo'nun da gelmesini ayarladım.
Sizin evinizin önünden geçtiğimiz için doğal olarak sizi ziyarete gelmek zorunda kaldık. Yakışıklı orta yaşlı adam gülümsedi. Ben de seni özledim. Kaya rüzgarı Jin bağırdı. Bundan bahsetmişken, Rockwind Jin, iki arkadaşına eşlik edip sohbet ederken küçük erkek kardeşinin çoktan öldüğünden bile haberi yoktu. Luo Feng, Swallowhöyük şehrinden 300.000 kilometre uzakta. Vahşi doğada oturuyordu. Bir kan nehri kristali. Luo Feng kan nehri kristalini aldı ve kıyaslanamayacak kadar gizemli kristale baktı. Tehlikeli seviye görevlerinden biri de bu bir kristali alarak 10.000 puan elde etmekti. Puanları takas etmek için kullanabilirim ya da absorbe edebilirim. Ne yapmalıyım? Şüphesiz. Luo Feng, parmağı bir bıçak gibi sol avucunu keserken sırıtmaya başladı. Bir kesik yarası açıldı ve taze kan aktı. Luo Feng derin bir nefes aldı ve bu üçgen kan nehri kristalini yaranın içine yerleştirdi. Bu, okuduğu kitaplardan özümseme tekniğiydi ve şehirde geçirdiği süre boyunca başkalarının tartıştığını duymuştu. Kan Nehri kıtasının tamamındaki neredeyse herkes bunu biliyordu. Yöntem basit olmasına rağmen bunu yapmak zordu. Zor olacak mı? Luo Feng avucuna baktı. Güzel ve göz kamaştıran kristal yaraya dokundu ve onunla kaynaşmaya başladı. Özellikle yaraya ilk dokunduğunda kristalden anında şekilsiz, tuhaf bir enerji fışkırdı. Neredeyse çok uzun süredir bastırılmış vahşi bir canavar gibi öfkelenip Luo Feng'in vücuduna hücum ediyordu. Başlangıçta kendinden emin olan Luo Feng'in ifadesi değişti. Mücadele etmeye başladı. Lanet etmek. Luo Feng dişlerini gıcırdattı. Gürültü. Biçimsiz. İnanılmaz derecede acımasız ve güçlü bir irade. Bilinciyle birleşerek üzerine indi. Öldürmek. Öldürmek. Zihninin içinde sonsuz bir vahşi öldürme çığlıkları sel gibi gürledi. Bu biçimsiz, acımasız ve güçlü irade, kendisininkiyle defalarca çatışıyordu. Bu tamamen bir irade testiydi. İrade gücü birbirinden farklıydı. Bilinç, kişinin ruh enerjisinin gücüyle bağlantılı bir şeydi. Ancak irade tamamen kişinin inancına ve gücüne bağlıydı. Öğrenci seviyesindeki birinin iradesi potansiyel olarak bir sektör lordununki kadar korkutucu olabilir. Bu kadar irade gücün var ve sen bana saldırmak mı istiyorsun? Luo Feng zihninde, küllere dön, diye düşündü. Gümbürtü. Luo Feng'in inanılmaz derecede güçlü iradesi devasa bir dağ gibiydi ve dışarıdaki kükreyen irade etkisini anında çarptı. Aynı zamanda Luo Feng merakla düşündü. Bilinç baskısı. Bilinç baskısı, saldırmak için bilinci kullanın. Saf irade nasıl bedenimi bu şekilde istila edebilir? Ne garip. Ah, hiç iyi değil. Gürültü. İradesi Luo Feng'inki tarafından ezilirken, kan nehri kristalinin gerçek tuhaf enerjisi serbest kaldı. O kırmızı kristalin iplikleri Luo Feng'i çılgınca istila etmeye başladı. Luo Feng'in bedeni titremeye engel olamadı. Luo Feng'in yüz kasları kontrolsüz bir şekilde spazm geçiriyordu. Derinin katmanları zaman zaman büzülüyor ve yoğunlaşıyor. Diğerinde ise yarılıp açılıyor ve kanıyordu. Kolları daha da şiddetli bir şekilde genişledi ve damarları her zamankinden daha görünür hale geldi. Neredeyse şeffaf kristal yollara benziyordu ve ara sıra tamamen altın rengiydi. Kasları sürekli değişiyordu. Ağrı. Aşırı acı. Neler oluyor? Bu kan nehri kristali ne yapıyor? Luo Feng içeriden kükredi. Vücudundaki sıcaklığın inanılmaz boyutlara ulaştığını, neredeyse küle dönüşecekmiş gibi hissedebiliyordu. Ancak bir anda şok edici düşük seviyelere düşebilir.
Hava o kadar soğumuştu ki vücudunu bile hissetmiyordu. Çiçi, Luo Feng'in 10 tırnağı neredeyse metal tırnak bıçakları gibi uzadı. Daha sonra hızla geri çekildi ve 10 parmağı değişmeye başladı. İçerideki kemikler bile değişiyordu. Elinin tamamı pençelere benzemeye başladı ve etraflarında kürkler filizlenmeye başladı. Sadece parmaklarında değil, kollarında, bacaklarında, ayaklarında ve yüzünde bile siyah kürkler büyümüştü. O anda Luo Feng bir iri bacaklıya benziyordu. Ancak birkaç dakika sonra kürk hızla geri çekildi ve ortadan kayboldu. Çiçi, kollarından, parmaklarından, bacaklarından, ayaklarından ve hatta yüzünden siyah pullar çıkmaya başladı. Tüm vücudu kocaman ve güçlü hale geldi. Bu kan nehri kristali nedir? Tanrım, hayal gücü ne kadar güçlü olursa olsun Luo Feng böyle bir şeyin olacağını asla beklemezdi. Ve özümsenme süreci hala devam ediyordu. Bölüm 503, Kan Nehri Kristalinin Gizemi. Gece vakti rüzgar uçsuz bucaksız vahşi doğada kuvvetlice esiyormuş gibi esiyordu ve yabani otların arasında soluk bir silut saklanıyordu. Vücudundaki cübbeler çoktan parçalara ayrılmıştı. Ancak parçaların altında beyaz enerji yayan deriye sahip güçlü bir vücut vardı. Nefes al. Luo Feng bağdaş kurup otururken derin bir nefes aldı. Sanki midesinin içinde büyük bir balon varmış gibi göğsü içeri çöktü ve midesi genişledi. Daha sonra bu balon yukarıya doğru kaydı ve midesi kasıldı ve göğsü genişledi. Bundan sonra devasa çıkıntı 4 parçaya ayrıldı ve Luo Feng'in 2 koluna ve 2 bacağına doğru ilerledi. Derisinde şişkinlikler belirdi. İnanılmaz derecede tuhaftı. Nefes ver. Luo Feng gözlerini açmadan önce uzun bir nefes verdi. Sonunda başardım. Luo Feng içten içe şok oldu. Ağrı. Muazzam bir acı altında Luo Feng neredeyse her şeye kolaylıkla dayanabilirdi. Ancak daha önceki kendini kaptırma hissi. Bu gerçekten hoşlanmadığı bir şeydi. Çünkü aşırı acının yanı sıra en rahatsız edici şey Luo Feng'in kendi ruhunun ve bilincinin kendi bedenini kontrol edememesiydi. Vücudunu kontrol etme yeteneğini kaybettiğinde bu daha önce hiç hissetmediği bir duyguydu. Ne olursa olsun, bu tür duygular sonunda sona erdi. Luo Feng parçalanmış kıyafetleri yırttı ve dikkatlice vücudunu inceledi. Hangi açıdan bakarsa baksın, en azından dışarıdan bakıldığında, kristalin emilmesinden öncesine kıyasla hiçbir fark yokmuş gibi görünüyordu. Emilim sırasında vücudu sürekli olarak daha önce hiç görmediği şeylere dönüştü. Olmamalı. Luo Feng kaşlarını çattı. Test edeceğim. Luo Feng uzaklara baktı. Ruh enerjisi. Rumble. Uzaktaki vahşi doğanın en az 10 milyon tonluk büyük toprak parçası anında havaya uçtu. Ayrıca parçanın tamamına sarılmış ruh enerjisi sayesinde hiçbir sızıntı yoktu. Luo Feng'in kontrolü altında. Bu çamur dağı havada yuvarlak bir yay çizerek uçtu. Fark yok. İşgalcilik, boşluk, esneklik, sertlik söz konusu olduğunda ruh enerjimin eskisinden hiçbir farkı yok. Bilincimin ve irademin de hiçbir farkı yok. Luo Feng başını salladı. Gece yarısı dönen kara parçası anında havadan düştü ve önceden crater çarptı. Ruhum etkilenmedi. Peki ya bedenim? Luo Feng kaşlarını çattı ve aniden bir yumruk attı. Gümbürtü. Bu yumrukla birlikte yüksek basınçlı bir şok dalgası oluştu ve havada patlamaya neden oldu. Korkunç dalgalanma çimleri keserek etrafındaki birkaç kilometrelik alanı tamamen temizledi. Fark yok. Luo Feng gözlerini kıstı. Enerji dalgaları cildinin her yerinde titreşti. Kaslarındaki tüm güç anında yumruk haline gelen sağ eline gönderildi.
Luo Feng tüm gücünü o ani patlamaya aktardı ve yumruk atarken o kulak delici patlamaya neden oldu. Hissediyorum. Hissettim. Hücrelerimin derinliklerinde bir değişim var. Luo Feng'in gözleri neşe duygusuyla doldu. Bu yaşamın bir evrimi mi? Ne zaman etten ve kemikten bir yaşam formu ortaya çıksa, bir evrim yaşanacaktır. Yıldız gezginine, yıldız seviyesine, evren seviyesine geçiş. Seviyelendirmenin geri kalanı sadece miktara dayalı eğitimdi. Vücudum hala evrenin 9 seviyesinde. Ben aşmadım. Ancak kemiklerimde, kaslarımda ve içimdeki her hücrede bazı değişiklikler oldu. Luo Feng heyecanlı ve endişeliydi çünkü yıldız gezgininden sektör lordu seviyesine kadar olan her atılımdaki her evrim, 5 atılımın hiçbiri normal değildi. Kitaplar evrimin gizemli olduğunu söylüyordu ve bu hiç de abartılı değildi. Fakat, Luo Feng'in ruh enerjisiyle bile hücrelerinin derinliklerindeki değişiklikleri tam olarak çıkaramıyordu. Başka yolu yok. Ancak yavaş yavaş alışabilirim. Onu hissetmeyi öğrenmem ve yavaş yavaş değişikliklerini anlamam gerekecek. Luo Feng düşündü ve ardından gece gökyüzüne baktı. Aceleyle yukarı çıktı ve hemen 12 seviyeye kadar bulut seviyelerini aştı. Burada, bulutların arasında bedenimdeki değişikliklerin gizemini araştıracağım. Luo Feng kanlı gölge kılıcını savurdu ve bulutların üzerinde pratik yaptı. Kırlangıç tümseyi uçan bulut köşkü. Luo Feng'in odası. Kırlangıç Tepesi şehrinde sürekli olarak iki önemli kişiyi öldürmüş olmasına rağmen Luo Feng hala kaygısızdı ve kendi odasında eğitim görüyordu. Köşkü yok edebileceğinden endişelendiğinden, çevresinde bir bariyer oluşturmak için bilinçli olarak ruh enerjisini kullandı ve içeride eğitim aldı. Yumruklarının neden olduğu dalgalanmalar bu bariyer tarafından tamamen engellendi. Hem ruh enerjisini eğitebiliyor hem de içinde pervasızca eğitim alabiliyordu. Gizemli. Gerçekten de gizemli. Kan Nehri kristalinin gizemlerindeki ilk değişiklikleri zaten hissedebiliyordu. Çok heyecanlıydı. Aniden durdu ve dışarıdaki pencereden baktı. İki kişi yürüyordu. Nabu ve Nake, baba oğul ikilisi. Şimdi biraz ara vereceğim. Neşeli Luo Feng bir seviyeye yürüdü. Aynı anda Nabu ve Nake avluya girmişlerdi. Lord Feng, girin. Luo Feng gülümsedi ve oturdu. Bir şarap kadehini kaldırdı ve kendisine bir kadeh Blood River dünya şarabı döktü ve yudumluyordu. Tüm vücuduna bir ürperti yayıldı ve rahatça gülümsedi. Neden buraya bu kadar erken geldin? Lord Feng'in General Rockwind'in hapishanesine götürüldüğünü duyduk. Bu çocuk o kadar gergindi ki sonrasında zıplayıp zıpladı. Bu yüzden seni hapishanede ziyaret etmek için ona eşlik ettim ama senin çoktan ayrılmış olduğunu öğrendim. Gümüş saçlı Nabu gülümsedi. Bu yüzden bugün seni erkenden ziyarete gelmeyi düşündük. Lord Feng, gelecekte herhangi bir sorununuz olursa lütfen bizi arayın. Her ne kadar bazı büyük sorunları çözemesem de, konu Kırlangıç Tepesi şehrindeki en önemsiz meselelere gelince, bunları çözmenize yardımcı olabilirim. Teşekkürler. Luo Feng gülümsedi. Ancak şu anda fazla bir şey yok. Ah, Nake. H-I-M-M. Nake cevap verdi. İfadesi pek de mutlu değildi. Sorun ne? Luo Feng gülümsedi. Nabu, bu gizemli savaşçının bugün iyi bir ruh halinde olduğunu görebiliyordu. Gülümsedi ve şöyle açıkladı. Bu çocuk, ilişkiler bölümünde bazı sorunlar yaşıyor. Dolayısıyla bugün somurtuyor. İlişki sorunları mı? Luo Feng yüksek sesle güldü. Nake, aşkından mı düştün? Aşktan düşmek nedir? Nake Luo Feng'e baktı. Bu
birinden hoşlandığın ama onun da senden hoşlanmadığı anlamına geliyor. Luo Feng bardağı kaldırdı ve mutlu bir şekilde yudumladı. Sağ. Nabu oğlunun başını ovuşturarak gülümsedi. Ancak oğlu mutsuz bir şekilde kaçtı. Nabu güldü. Karşı taraf onu sevmiyor. Aslında bahsetmişken, Nake o kıza yeni bir hayat verdi. Konuyu düşünmek bile bende gülme isteği uyandırıyor. Yeni bir yaşam kirası mı? Luo Feng şok olmuştu. Baba. Nake mutsuzdu. Nabu sadece gülümsedi ve şöyle açıkladı. Oğlumun küçüklüğünden beri iyi bir kalbi var. Diğer güçlü savaşçıların hikayelerini dinlemek için muhafızlarını barlara ve diğer yerlere getirmeyi seviyor. Bu kahramanlara tapıyor. Dolayısıyla bazen bu kahramanlar gibi davranıyor. Adeta fakirler için zenginleri soyar gibi. Ailesinin parasını da gizlice fakirlere verirdi. Yoksul ailelerden birinin sadece annesi ve kızı var. Oğlum küçüklüğünden beri gizlice onlara yardım ediyor. Ondan sonra büyüdü ve yaşlandı. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Ama oğlum aslında o zavallı ailenin kızına aşık oldu. Ah! Luo Feng rol aldı. Fakirlere yardım etmek. Fakir ailenin kızına aşık olana kadar yardım etmek. Nake kızarıyordu. Sadece bu değil. Oğlum sürekli o kızın annesine gizlice para veriyordu. Kızı finanse etmek. Nabu başını salladı. O kız şehrimizdeki mezheplerden birine girmeye çalıştığında oğlum hemen büyük miktarda parayı gizlice o anneye verdi. Ve böylece, o zavallı ailenin kızı, zavallı küçük bir kızdan, o mezhebin dahi bir savaşçısı oldu. Gizlice oğlum 12 yıldır ona destek oluyordu. Ondan sonra ne oldu? Luo Feng merak ediyordu. Oğlum gizliden gizliye o kızdan hoşlanıyordu. Dolayısıyla o da o tarikata katıldı. Nabu başını salladı. Ne yazık ki daha dün itiraf etmeye gitti ve reddedildi. Ah! Luo Feng mutlu bir şekilde güldü. Nake öfkeyle babasına baktı. Baban Lord Feng'le birkaç kelime konuşamıyor mu? Nabu oğluna baktı. Nake sadece aşağıya bakabiliyordu. Kulakları kıpkırmızıydı. Sadece bu da değil. Nabu, eğer işler hala yeterince ilginç değilse, oğlumun reddedilip çıkışa doğru yürümesi gibi. Morali de bozuldu. O kızın annesi aslında tarikata kızını ziyarete geldi. Oğlumu gördü. Bu heyecan vericiydi. O anne gerçekten oğluma sarıldı ve minnettarlığını ifade etti. Ah! Luo Feng'in gözleri parladı. O kız koşarak geldi. Durumu görünce çok merak etti ve annesine bu hayırseverin kim olduğunu sordu. Annesi, oğlumun bunca zamandır onlara nasıl yardım ettiğini söyleyerek ona gerçeği anlattı. Nabu yüksek sesle güldü. Buna kız şaşkına döndü ve başlangıçta buna inanamadı. Nake'nin 20 yaşında bile olmadığını ve bunun mantıklı olmadığını çünkü desteğin 10 yıldan fazla bir süre önce başladığını söyledi. Annesi, o zamanlar gardiyanların koruması altındaki küçük zengin bir çocuğun onlara gizlice para verdiğini ve küçük zengin çocuğun yavaş yavaş büyümesini izlediğini söyledi. Nabu, küçük bir çocuğun şakacı tavrının gerçekten böyle bir sahne yaratacağı kimin aklına gelirdi? Diye bağırdı. Sonra ne oldu? Luo Feng güldü ve merakla sordu. O kız Nake'ye nasıl tepki verdi? O kızın omurgası vardı. Çok minnettardı. Nabu, doğrudan oğluma söyledi. Senin kölen olarak ailem adına sana olan borcumu ödemeye hazırım. Dilersen bile seninle evlenirim, dedi. Ah! Bu hoş bir sürpriz. Luo Feng güldü. Bitmedi. Nabu yüksek sesle güldü. Oğlum ona mütevazı bir şekilde sordu. Benden hoşlanıyor musun? O kız dedi ki, aklım dövüş sanatlarına odaklanmış durumda ve hoşlandığım kimse yok.
Ancak sana olan borcumu ödeyebileceğim başka bir yol yok. Nabi, kız işini bitirdikten sonra oğlum doğrudan şöyle dedi. Ben, Nake, asla kimseyi zorlamayacağım. Eğer benden hoşlanmıyorsan seni zorlamayacağım. Bundan sonra oğlum döndü ve muhafızlarını da yanında götürdü. Haha, Na bu sözlerini bitirdiğinde bir kez daha yüksek sesle gülmeden edemedi. İlginç, ilginç. Luo Feng de güldü. Baba, genç Nake kızardı. Öfkelendi ve utandı. Fena değil Nake, fena değil. Luo Feng güldü ve iltifat etti. Nake yumruklarını sıktı ve ciddi bir şekilde şöyle dedi. Kimseyi zorlamayacağım. Ancak onu kendime benzeteceğim bir gün gelecek. Yukarı baktığında kararlılıkla dolu olduğunu söyledi. İyi karar. Luo Feng artık kahkahasını tutamadı ve bir kez daha Nabu ile birlikte güldü. Bölüm 504, Kan Nehri kristaline özlem. Luo Feng, sonunda genel faydalarını iyi bir şekilde kavramadan önce, yarım ay boyunca, Kan Nehri kıtasında sadece 2 gün geçmişti. Sürekli olarak Kan Nehri kristalinin emiliminin etkilerini inceledi. Bu, kişinin hücrelerinin derinliklerine nüfuz eden gizemli enerjidir. Evrimi tetiklemek için içteki özden meydana gelen bir değişiklik yaratır. Her hücreye gizemli özel bir enerji aşılanmasına neden oldu. Bu genetik enerji değildi. Ruh enerjisi değildi. Bilinmeyen bir şeydi. Sadece bu enerjiyi yönlendirmesi gerekiyordu. HMPH. Köşkünün 2 katında üstsüz dururken homurdanarak vücudunun her hücresini kontrol ediyordu. Bunu yaptığında, önceki sayısız bağlantı anında o bilinmeyen enerjiyi tetikledi. Birden, göğsünde basit ama kıyaslanamaz derecede büyülü görünen kan kırmızısı bir gravür belirdi. Cildinde belirdiğinde Luo Feng'in dünya algısı öncekinden tamamen farklıydı. Ne kadar güzel. Luo Feng gözlerini kapattı. Altın, tahta, su, ateş, toprak, rüzgar, gök gürültüsü, ışık, zaman, uzay. Kristali özümsemeden önce, bazı başarılar elde ettiği 2 yasa, uzay ve altın ile birlikte evrenin kökeni yasalarının çoğu hala bulanık gibi geliyordu. Bu, altın boynuzlu canavara ya da kavrayışı daha da yüksek olan Moşa klanının bedenine tamamen benzemiyordu. Ancak, bilinmeyen enerjiyi tetiklediğinde ve göğsünde gravür belirdiğinde, her şey düzeldi. Kanunları kontrol etmesi bile bir nebze kolaylaştı. Kabus. Luo Feng kılıcını salladı. Bıçağın soğuk parıltısı kalpleri titretti. Dünyanın sonu. Sayısız ve sonsuz flaş. 10 milyon düşmanı durdurabilir. Acımasız ve inanılmaz derecede vahşi bir parıltı olan nefret. Onu engelleyen her şeyi delip geçebilir. İllüzyon. Neredeyse sarhoş bir savaşçının kılıcını gelişigüzel sallamasına benziyordu ama aynı zamanda, etrafta sallanan sayısız bıçağa da benziyordu. Bıçağın bulanık parıltısına dalgın, bulanık bir silüet eşlik ediyordu. Son ve en vahşi saldırı olan cenaze töreni. Yürekleri korkuyla titretti. Daçmanın piposu. Ölümden önce çiçek açmasını umarak yaşam ve ölüm karşısında yapılan bir dans. Luo Feng genetik enerjisini köşkte kılıcını serbest bırakmak için kullanmadı. Ruh enerjisi koruyucu bir bariyer oluşturuyordu. En azından saldırılarının yapıya zarar vermeyeceğini garanti ediyordu. Bu harika bir duygu. Luo Feng gözlerini açtı. Kan Nehri kristali. Bu cennet gibi. Kan Nehri kristalinin kullanımları Moşa'nın bedenine benzerdi. Moşa bedeninin kavrayışı daha düşük olsa bile, yine de şok edici miktarda bir gücü serbest bırakabilirdi. Ayrıca, uzay yasalarını anlamasını kolaylaştırdı. Kan Nehri kristalini emdikten sonra, sadece uzay kanunları değildi, altın,
tahta, su, ateş, yer, rüzgar, gök gürültüsü, ışık, uzay ve zaman kanunlarına dair hisleri de biraz daha netleşti ya da ayrıca özümsendikten sonra, evren yasalarıyla ilişkisinin çok daha yakın ve hissedilmesi daha kolay olduğu da söylenebilir. Hissedilmesi daha kolay olduğu için dünya bedeninin kavrama hızının artmasına neden oldu. Kanunlarla ilişkisi yaklaştıkça, bir saldırı düzenlediğinde gücü bir kat artacaktır. Eğer dünya insan vücudu aynı anlayışla yalnızca 100 iplik hareketini kullanabiliyorsa, Moşa klanı 10.000 iplik hareketini serbest bırakabilir. Çok yazık. Uzay tekniklerini serbest bırakan Moşa klanı 10 kat daha fazla güce sahip. Ancak kristalin emilmesiyle, yalnızca %20 ila 30'a arttı. Luo Feng güldü. Fazla açgözlü olamam. Moşa klanı sonuçta evrendeki en güçlü suikastçılardır. Bu konuda şaka yapıyor olamazlar mı? Kan Nehri kristali ne kadar muhteşem olsa da tüm kanunlara dair kavrayışını arttırdı. Ve bu kanunları serbest bırakırken güçleri de büyük ölçüde arttı. Bir kan nehri kristalini emerek gücü %20-30 arttı. Kan savaşçısı mı? Kara savaşçı. Luo Feng düşündü. Madem kan savaşçısı ve siyah savaşçılar hakkında böyle bir söz vardır. 3 kristali emdikten sonra özel bir değişiklik olacağını düşünüyorum. Onu özümsemek daha da şok edici bir değişime yol açacak. Kan nehri kristalleri. Onları şimdi almam lazım. Ne kadar çok olursa o kadar iyi. Luo Feng'in gözleri parladı. Moşa klanının üyeleri belli becerilerle doğmuştu ve daha fazla kan nehri kristali emmek onun bir Moşa klanının üyesi gibi bir noktaya ulaşmasına yardımcı olabilirdi. Elbette ne kadar çok kan nehri kristali emerse, işi o kadar zorlaşıyordu. Aksi halde siyah savaşçı deyimi artık sadece bir deyim olmaktan çıkar. Bu akşam, ben gidip şehir lideriyle ilgileneceğim. Luo Feng'in gözleri soğuktu. Kırlangıç Höyüğü şehrinde en çok kristale sahip olan kişi o. Kırlangıç Tümseir şehri. Generalin malikanesi. Şehir lideri Rakvin Dekşink. Balkonunda kasvetli görünüyordu. Arkasında 8 üst düzey subay vardı. Konuş. General nerede? Kaya Rüzgarı Ekşink usulca söyledi. Onun için sipariş verdim ama cevap bile vermedi mi? Onu aramaya bile geldim ama o burada değil. Nereye gitti? Onun alçak arkadaşı Saf Tü Chong çoktan öldü. Nerede o? O zamanlar Rak Rüzgarı Jin ve Pür Tü Chong gerçekten de çılgınca oynayan iki kişiydi. Her türlü çarpık işi yaptılar. Sayılamayacak kadar çoktular. İkisi arasında biri Saf Tü ailesinin lideriydi. Diğeri ise Kırlangıç Tümseir şehrinin generaliydi. Kırlangıç Tümseir şehrinde kim onlarla uğraşmaya cesaret edebilirdi ki? Şehir lideri. Biz de bilmiyoruz. Generalin ortadan kayboluşuna gelince, bunu hepimiz bilmiyoruz. Doğru. Sanırım general gizlice oynamak için dışarı çıktı. Dolayısıyla bize söylemedi. 8 yüksek rütbeli memurun hepsi yanıt verdi. O piç. Kaya Rüzgarı Ekşink öfkelendi. Emir ver. Birisi generali bulur bulmaz ona buraya. Yanıma gelmesini söyleyin. Evet. 8 memur saygılı bir şekilde cevap verdi ve ardından Rakvin Dekşink ortadan kayboldu. Ancak bu sırada 8'li rahatladı. Kendi aralarında mırıldanarak tartışıyorlar. Neler oluyor? Daha önce general oynamak için dışarı çıktığında şehir liderini hiç bu kadar öfkeli görmemiştim. Henüz 2 ila 3 gün oldu. Hatta yarım ay önce ortadan kaybolmuştu. Bu da normal karşılanıyor. Fikrim yok. Ancak görünüşe bakılırsa şehir lideri son derece kızgın. Generalin başı bu sefer dertte.
Generalin başı gerçekten de trajik bir durumdaydı çünkü o zaten ölmüştü. Gece geç. Luo Feng köşkteki kendi çalışma odasında duruyordu. Siyah zırh ve botlar giymişti. Hatta kask ve maske de getirmişti. Arkasında bir kalkan ve kan kırmızısı bir kılıç taşıyordu. Şehir lideri Rock Windeksheng. 2. Seviye alan lorduna yakın ve daha önce kristal emmiş biri. Luo Feng düşündü. Etki alanı ve köken yasalarında onu çok aşmış olsam da sonuçta o hala bir alan lordu. Dikkatsiz olamam. Saf Tü Chong'a karşı Luo Feng sadece siyah bir elbise giyiyordu. Kaya rüzgarı generaline karşı basit. Normal bir elbise giyiyordu ve oldukça rahattı. Sadece bu sefer. Tamamen hazırlıklıydı. Maske bile taktı. Çünkü Luo Feng, Moşa klanını kullanıp yalnızca insan vücuduna güvenmediği sürece bunun zorlu bir savaş olacağı konusunda çok açıktı. Savaş çetin değilse hiçbir anlamı yok. Daha yüksek seviyelerde ne kadar çok savaşırsam, o kadar ilginç olacak. Luo Feng gülümsedi. Bir anda köşkten iz bırakmadan ortadan kayboldu. Kırlangıç tümseyi şehir liderinin malikanesinde güvenlik sıkıydı. Bulanık bir silüet hareket ediyordu ve tespit edilmesi çok zordu. Hızla şehir lideri Rock Windeksheng'un malikanesine doğru ilerliyoruz. Rock Windeksheng'un şehir liderinin malikanesindeki en güçlü kişi olduğu göz önüne alındığında, doğal olarak koruma olarak bulut seviyelerini, evren seviyesi ve gökyüzü seviyesini, yıldız seviyeleri kullanmadı. İllüzyon kılavuzu, suikastlarda daha usta ve sonuçta ben evrenin 9 seviyesindeyim. Eğer ona karşı güç kullanırsam dezavantajlı duruma düşerim. Eğer ona suikast düzenleyebilirsem çok güzel olur. Luo Feng uzaktaki saraya baktı. Evren alanı boyunca, içinde tanıdık bir enerjinin olduğunu hissedebiliyordu. Bu, kaya rüzgarı Ekşing'un enerjisiydi. Su. Luo Feng kan gölge kılıcını kullandı ve anında ortadan kayboldu. Sarayın içinde, uzun ve sağlam kaya rüzgarı Ekşing çalışma masasında oturuyordu ve üzerinde birçok rapor vardı. HMPH. Dayanamadı ama masaya vurup ayağa kalktı. Çalışma odasında dolaşıyordu. Kaşlarını çatarak. Kıdemli ve elçim Mo. Beni ziyaret etmeleri nadirdir. Başlangıçta onları küçük kardeşimle tanıştırmak istedim. Bu piçin ortadan kaybolmasını beklemiyordum ama onu bulamıyorum bile. Kıdemli büyüğüm ve Mo 3 gündür buradalar ve ayrılmak üzereler. Eğer onu yakın zamanda bulamazsam, kardeşimin ölümsüz tapınağın elçileriyle bir sonraki buluşması bundan çok uzun zaman sonra gerçekleşecek. Piç. Ne piç. Kaya rüzgarı Ekşing bunu düşündükçe daha da sinirlendi. Son birkaç gündür elçileri eğlendirmek kolay mıydı? Her şey birinci sınıf ve en iyisiydi. Rock Windeksheng'un gökyüzüne ve yere olan hisleri çok hassastı. Hemen, kim o? Diye kükreyen bir enerji hissedebildi. Gümbürtü. Kaya rüzgarı Ekşing'un merkezde olduğu her yöne sayısız yıldırım düştü. Garip bir şekilde sarayın içinde herhangi bir şeye zarar vermeden fırladı ve 1 kilometrelik bir alanın etrafında küresel şekilli dev bir yıldırım bariyeri oluşturdu. Birkaç asker ve personel son derece korkmuştu. Ancak yıldırım topunun onlara zarar vermediğini anladıktan sonra yine de korkuyla bölgeden dışarı koştular. Çiyu. Bir bıçağın parıltısı hemen sarayın içinde parladı. Sanki devasa bir orak Ekşing kaya rüzgarını doğrudan kesiyormuş gibi. Ancak o sırada tamamen siyah zırhla kaplı kılıçlarıyla dans eden bir savaşçıyı zar zor seçebiliyordu. Kaybol. Kaya rüzgarı Ekşing kükredi. Elinde büyük, mor bir balyoz belirdi. Sallarken gürledi. Baba.
Şimşek ve gök gürültüsüyle dolu saldırı ileri doğru savruldu ve siyah zırhlı kişinin ondan kaçmasına neden oldu. Bu çılgın enerji, her yöne ateş eden sayısız ok gibiydi ve sarayın her yerinde gürültü ve patlamaların patlamasına neden oluyordu. Bu sırada Kaya Rüzgarı Ekşing'un gözleri şimşekle parlıyordu. Her iki elinde de kocaman birer balyoz tutarak sarayın içine doğru koştu. Gerçekten de 9 seviye etki alanına sahip. 2 seviye bir etki alanı lordu ve gök gürültüsü yasalarının giriş kapısına girmiş biri. Luo Feng kaçarken biraz kan tükürdü. Ancak göz açıp kapayıncaya kadar vücudu toparlandı. Bakışları sabitlendi ve bir kez daha eskisi gibi soğuk ve toparlandı. Hızı kullanacağım. Öldür onu. Şua. Az önce Kaya Rüzgarı Ekşing'un ağzından bir kükreme çıktı. Sen. Ancak bir anda inanılmaz derecede yoğunlaşmış bir altın alan serbest bırakıldı. Uzay ve altın yasaları birleşerek evren uzayında oluşan korkunç alanla birleşiyor. Bu altın alanı, evren alanıyla birleşen ve o gök gürültüsü alanına anında baskı yapıp onu yok eden altın özelliklerine sahip bir altın dalgaydı. Aynı anda Rockwind Ekşing'un bedeninin etrafında 100 siyah zırhlı savaşçı belirdi. Her biri 6 kenarlı bir kalkan ve kanlı gölge bıçağı kullanıyordu. Mutlak etki alanı. Zaman uzayı 2891 numaralı tekniği karalıyor. Dağınık hiçlik öldürme. Luo Feng içeriden kükredi. Uzayın kökeni kanunları. 2 mor balyoz kullanan Rockwind Ekşing. Olay yerinde şok oldu. Bölüm 505, şerefsiz. Rockwind Ekşing. Öğretmeni Sir Yong'u çevreleyen 1 milyar kilometre karelik alanı kontrol eden dünya çapında bir kişiydi. Sektör Lord'u. Güçlüler Kan Nehri dünyasındaki bulutlar gibi olsa da Sektör Lord'u hala çok korkutucu bir varlıktı. Rockwind Ekşing. Sir Yong'un komutasındaydı ve çok yüksek bir perspektife ve vizyona sahipti. Tek bir bakışla bu gizemli savaşçının uzayın kökeni yasalarında yüksek başarılara sahip, 100'e kadar görüntü üretebilen dahi bir kişi olduğunu anladı. Sadece 9 seviyedeki bir evren ve çok güçlü. Bu da çok. Kaya Rüzgarı Ekşing. Ölümsüz tapınakta böyle bir dehanın keşfedilmesi halinde ona kesinlikle mutlak bir elit muamelesi yapılıp büyütüleceğini anlamıştı. Onun düşman olması ne yazık. Düşman ne kadar korkutucu olursa, onu daha erken ortadan kaldırmak o kadar iyi olur. Rockwind Ekşing, elindeki balyozlarla hareketsiz bir şekilde yerde duruyordu. Ve yakın dövüşmesi Void tekniğini serbest bırakan Luo Feng şüpheliydi. Sonuçta o bir alan lordu. 2 saf genetik enerjisine ve patlayıcı hızına bakılırsa, saldırımdan büyük ihtimalle hayatta kalabilir. Neden hareket etmiyor? Her ne kadar şüpheli olsa da, Luo Feng içten içe temkinli davranmaya başladı. Hua, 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 hua. Yüzün üzerinde tuhaf bıçak tekniği. Yayılmış altın alanıyla birleşerek etraftaki alanın bıçağın işini takip etmesini sağladı. Bir anda bıçakların parlamasından başka bir şey kalmadı. Sanki tüm alan bir dans pistine dönmüştü. Kaya Rüzgarı Ekşing'a tamamen baskı yapıyordu. Ona baskı yaparken daha da küçüldü. Bıçağın işi onun üzerinde de yoğunlaştı. Kaya Rüzgarı Ekşing içeride mahsur kaldı. Sanki küçük bir evde mahsur kalmıştı ve büyük miktarlarda bıçak darbeleriyle kesiliyordu. Zaman karalamalarındaki bu tekniğin bir adı yoktu. Messi Void'e kendisinin verdiği bir isimdi. Ha ha ha. Yüksek bir kahkaha yankılandı. Rockwind Ekşing sanki Luo Feng'in performansına hayranmış gibi olduğu yerde durdu. Yükselmek. Rockwind Ekşing'un dudakları bir gülümsemeyle kıvrıldı.
Aynı anda çevresinden suikast silahları yükseldi. En az 1000 tanesi tamamen Rockwind Action'u kaplıyor. Şimşeklerin altında her biri göz kamaştırıcı metaller gibi parlıyordu. Ark bıçağının kenarı dehşet vericiydi. Ne? Luo Feng'in ifadesi büyük ölçüde değişti. Başlangıçta onu öldürmek için hıza güvenmek istemişti ama ruh silahlarının hızıyla nasıl rekabet edebilecekti? Bu intihardı. Gitmek. Kaya rüzgarı Action el salladı. Sayısız silahın bulanıklığı anında gökyüzünü kapladı ve her yöne ateş etti. Her ne kadar 100 iplik hareketi çok şok edici olsa da, kişinin konumunu doğru bir şekilde çıkaramama neden olsa da, her yöne ateş eden sayısız silahla, bu kesinlikle sorun anlamına geliyordu. Ancak bu miktarın kullanılması gücü azaltır. Ancak düşman, Alan Lord'u seviye 2 YDI. Bu silahlardan herhangi biri, normal bir evren seviye 9'u kolaylıkla öldürebilirdi. Lanet olsun. Kahretsin. Luo Feng'in hareketi tahmin edilemezdi ancak ona ateş edilen silahların sayısı çok fazlaydı. 6 kenarlı kalkanı kullanarak 10 tanesini sürekli olarak engelledi. Onları saptırmayı başarsa da yine de hareketini etkiliyorlardı. Haha. Kaya rüzgarı Action'un kahkahası devam etti. Dans eden silahlarının geri kalanı kıvrıldı ve aynı anda Luo Feng'e doğru yöneldi. 1000'e yakın suikast silahı ona ateş edildiğinde hava titredi ve parçalandı. Luo Feng'in ifadesi ağırlaştı. Gözleri soğuk bir şekilde kaya rüzgar Action'a bakıyordu. Biçimsiz bir bilinç baskısı. Rock rüzgarı Action'un bilincine şiddetli bir şekilde çarptı. Rockwind Action kafasında bir ağrı hissetti. Bilinci tarafından kontrol edilen 1000 suikast silahı anında etkilendi. Ruh enerjisinin yardımı olmadan, yüksek hava direnci ve yerçekimi nedeniyle silahlar hızla yavaşladı. Hala kendi rotalarını takip ettiler ve Luo Feng'e doğru ateş ettiler. Ancak o yine de onlardan kolayca kaçtı. Kıvrılıp dönebilen silahların, aptalca düz atış yapan silahlarla karşılaştırıldığında, doğal olarak atlatılması çok daha kolaydı. Şua. Luo Feng silahlardan kaçtı. Şua. Luo Feng. Kaya rüzgarı Action'a doğru koştu. Git ve öl. Luo Feng çoktan ona ulaşmıştı. Elindeki kanlı gölge kılıcı çoktan kıyaslanamayacak derecede göz kamaştırıcı bir parıltıya dönüşmüştü ve kaya rüzgarı Action'un göğsünü doğrudan kesiyordu. Bir evren seviyesini öldürmek ile bir alan lordunu öldürmek tamamen farklı iki şeydi. Öğrenci seviyesinden evren seviyesine kadar ruh kesinlikle bilincin içindeydi. Dolayısıyla kontrol çipi en fazla evren düzeyine kadar kontrol edebilir. Bir köle tüccarının satabileceği en yüksek köle, evren düzeyindeydi. Ancak alan lordu söz konusu olduğunda ruh Kirdiyan'daydı. Buna aynı zamanda yaşam çekirdeği de deniyordu. Luo Feng gibi onun da Kirdiyan'ı ve iç çekirdeği birleşmişti. Dolayısıyla çekirdeği inanılmaz derecede sağlamdı. Bu aynı zamanda bu iç çekirdekten ayrılmanın eninde sonunda çok zor olacağı anlamına da geliyordu. Bir alan lordunu öldürmek için yaşam çekirdeğini yok etmek gerekiyordu. Ancak bu yaşam çekirdeği bedenin herhangi bir yerinde depolanabilir. Baş bölgesinde, bilinçte, Dantian'da, hatta kollarda, göğüste vesaire, herhangi bir yerde saklanabilir. Bu nedenle, bir alan lordunu öldürmek için, ilk şey yaşam çekirdeğinin nerede olduğunu belirlemekti. Daha önceki bilinç saldırısı nedeniyle Luo Feng konumu çoktan belirlemişti. Lanet olsun. Luo Feng'in kılıcına altın bir ışık çarptı. Bela. Luo Feng'in ifadesi değişti. Kasvetli ve çılgın kaya rüzgarı Action'u görebiliyordu. Luo Feng'in bilinci,
Alan Lord'unun zirvesi olarak kabul ediliyordu ve Kaya Rüzgarı Akshank da Alan Lord'u seviyesindeydi. Kendisininkinden daha zayıf olmasına rağmen hala Alan Lord'u seviyesindeydi. Bu tek saldırı onu yalnızca geçici olarak şok etmeyi başardı. Bilinç baskısı. Ancak seviye farkı çok büyük olduğunda etki bariz olurdu. HMPH. Kaya Rüzgarı Akshank öfkeyle Luo Feng'e baktı. Eş zamanlı olarak etrafında vücudunu saran ve birlikte Luo Feng'e ateş eden 3 altın ışık vardı. Çok sıkıntılı. Ruh okuyucuya karşı savaşan biri doğal olarak dezavantajlı durumda olacaktır. Ama benden birkaç seviye üstte bir ruh okuyucuyla tanışmak için. Luo Feng artık kazanamayacağını biliyordu. Köken yasalarına dair kavrayışı ne kadar güçlü olursa olsun ve hareketi ne kadar güçlü olursa olsun. Saldıran farklı türden ruh silahlarından oluşan bir ordu olduğu sürece hala bir şans olabilir. Ancak rakip birkaç seviye yukarıdaysa nasıl savaşabilirdi? Altın boynuzlu canavar bile, dünya tanrıları gibi teknikleri eğitmeden önce, sadece doğal yeteneklerini kullanarak, en fazla 3 seviye daha yüksek bir rakiple savaşabilir ve kendisinden 2 seviye daha yüksek olan insanları yok edebilirdi. Çiyu, çiyu, çiyu. Şimşek hızıyla 3 altın ışık saçıldı. Luo Feng'in hızı ne kadar hızlı olursa olsun yine de onlardan zamanında kaçamadı. Bir ışın Luo Feng'in boğazını deldi. Tam ortasından geçti ve aynı anda atıştan kaynaklanan basınç kafasının darmadağın olmasına neden oldu. Putong. Luo Feng düştü. Ne kadar korkutucu bir bilinç. O tam olarak kim? Bilinci benimkinden bile daha güçlü. Kanunları kavraması da çok yüksek. Rockwind Akshank cesede doğru yürüdü. Baktı ve şok oldu. Ne yazık. 9. Seviyedeki bir evren bana suikast düzenlemeye cesaret etti. Böyle bir girişim sadece intihardır. Bakalım kimmiş? Bir düşünceyle maskeyi yırttı ve gencin yüzünü ortaya çıkarmak için maskeyi kaldırdı. Nasılsın? Genç aniden gözlerini açtı. Bakışları biraz özür diler gibiydi. Rock Rüzgarı Akshank'un gözleri aşağıya baktı. Göğsü zaten bir bıçakla bıçaklanmıştı. Yaşam merkezini doğrudan delmişti. Ne yazık ki onun yaşam merkezi normal bir insan ırkının çekirdeğiydi ve hiçbir yerde altın boynuzlu bir canavarınki kadar sapkın değildi. Aslında sayısız insan ırkının çekirdeği zayıf ve kırılgandı. Bir iç dünyayla doğmuş olan altın boynuzlu canavarla nasıl kıyaslanabilirler ki? Altın boynuzlu canavar Alan Lord'u seviyesine ulaştığında, iç dünyasının alanı 100.000 kilometrenin üzerindeydi. Bu, dünyadan çok daha büyüktü. Ve normal bir insan etki alanı Lord'u. Bir iç dünyayı beslemeye yeni başlamıştı. Dünyayı gerçekten genişletmek için sektör Lord'u seviyesine kadar beklemek gerekiyordu. Bu kadar geniş bir iç dünyayı taşıyabilecek kadar iç çekirdek nasıl sağlam olmaz? 6. Seviye bir alan Lord'u altın boynuzlu canavar. 6. Seviye güçlü bir alan Lord'u bile çekirdeğini kırmakta zorluk çeker. Tıpkı o zamanlar hon ve gök gürültüsü tanrısının altın boynuzlu canavarın bedenine girip mızrak ve bıçağı kullanarak çekirdeğine saldırmak için ruhlarını yaktıkları, ancak onu kıramadıkları zamanlardaki gibi. Zirve sektör Lord'u altın boynuzlu canavar. Sektör Lord'ları arasında yenilmezdi. Sonuçta miras kalan anılarının yanı sıra 3 güçlü doğal yeteneği vardı. Ancak, cennetin gönderdiği tüm bu faydalara rağmen bir dezavantaj olacaktır. Bu aynı zamanda birçok nesil altın boynuzlu canavarın sektör lordlarının zirvesinde sıkışıp kalmasının ve geçememesinin nedenidir. Sen, Kaya Rüzgarı Akshank geniş gözlerle baktı.
Aynı zamanda göğsünden taze kan akarken vücudu diz çöktü. En ufak bir dikkat göstermeden tam karşımda duruyorsun. Sana saldırdığım anda tepki bile veremedin. Luo Feng ayağa kalktı. Boğazında daha önceki yaralanmanın izi kalmamıştı. Kimliğinin ifşa edilmesi Nabu ve oğlu Nake'yi etkileyebileceği için maskesini tekrar taktı. Açık gözleriyle Rockwind Action'un vücuduna baktı. Seni suçlamıyorum. Pek çok insanın bilinci tamamen yok edilmiş olsa bile evren düzeyindeki bir kişinin hala hayatta olabileceğini düşüneceğini sanmıyorum. Luo Feng önündeki cesede baktı ve başını salladı. İlk başta, rakibini öldürmek için özel yetenekler kullanmak istemedi ve onunla savaşmak için yalnızca evrenin 9 seviye yeteneklerine güvenmek istedi. Ancak Rockwind Action'un bir ruh okuyucusu olmasını beklemiyordu. Son suikastı biraz onursuzdu. Nanshen silahını getirmemiş olmam çok yazık. Nanshen silahına sahip olsaydım gücüm kat kat artardı ve onu öldürme garantisine sahip olurdum. Luo Feng başını salladı. Dünya bedenim gerçekten yakın dövüşe uygun değil. Bunu takiben Luo Feng hızla cesedi taradı ve hedefini, yani uzay nesnesini buldu. Bu kadar. Luo Feng hızla belinde işlemeli bir dekoratif plaka keşfetti ve hemen onu indirdi. Bu metal plaka, depolama öğesiydi. Umarım burada kan nehri kristalleri vardır. Ne kadar çoksa o kadar neşeli. Luo Feng hemen ruh enerjisini kullanarak onu deldi ve aramaya başladı. Şu anda, sarayın çevresi 1 kilometrelik alan tam bir karmaşa içindeydi. Saray yıkıldı. Balkon kırıldı. Merdivenler sıfıra indirildi. Özellikle de en merkezde. Hatta Rockwind Action'un cesedi bile vardı. Siyah zırhlı savaşçı elinde plakayla soğuk bir şekilde orada duruyordu. Fena değil. Luo Feng gülümsedi. 2 kristal var. Kaya rüzgarı Action daha önce bir kristal emmişti. Çeşitli yöntemlerle, muhtemelen bir gün kan savaşçısı olma şansını artırmak için 2 tane daha elde etmişti. Daha sonra bir tane daha aldı ve onu küçük kardeşi Rockwind Jan'a verdi. Öldürmek ve soymak gerçekten çok kötü. Soğuk bir ses odada yankılandı. Luo Feng bakmak için döndü. Havanın ortasında 2 gri zırhlı silüet duruyordu ve ifadeleri çirkindi.